Şimdi Sine'ye de sinirliyim zaten. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kargomuz geldi. Şimdi onu açacağım, yapmaya çalışacağım. Evet. Şuraya koyuyorum. Yere koy. Şöyle açalım. Güzel de paketlemişler. Görüyor musun Tombiş? Şimdi bunlar da tek tek şey yapalım. He, kes. Keseyim. O kadar kötüyüm ki bak suratımdan da anlaşılıyordur arkadaşlar. Çok zordayım. Ha, şuradakiler de Şurada keseydin ısı da ya. mı var? He. Aman kocaman bir şey. Yok aşırı iyi paket. Bıçağı al oradan Merve. Aşırı iyi. Aman. Ayağına değer. Şöyle. İyice ivik civik bakayım da. He. Şey olmasın. Hı hı. Ne onu anladık. Defolu neyin olmasın. Orta sehpa. Bizim sehpaya ihtiyacımız vardı biliyorsunuz. Bu güzel. Sonra ben iyice şey yaparım zaten. Şöyle şuraya bir yaslayayım. Ha. O da küçük parçası. Nerede bunun şeyi? Bir tanesinde var, diğerlerinde yok. İçinde olabilir mi acaba? Bize de hediye göndermişler. Diyordum inşallah diyordum. Herkese hediye göndermişler arkadaşlar. İnşallah bize de hediye göndermişlerdir diyordum. Ki gelmiş. Aha. He. Onun altına şey yapmış. Küçük bir sürpriz hediye diyor. Teşekkür ederiz anam bacım. Oğlum. Bu neyin nesiymiş? Şöyle. Vidaları mı onlar? Şöyle. Şu. İçinde resmi var en azından. Resmine bakarak yapabilirim. Anam. Bacaklar. Açalım. O kadar zordayım ki anlatamam size. Yani sana da soda iç diyorum, içmiyorsun. Nasıl bir şeysiniz ben anlamadım. He canım yok. Niye bana gelince içiriyorsunuz lakır lakır? Allah Allah. Açıl ha. Kuzuyu paketlemişler ha. Eliyi kestirirsin öyle. Bakacağız. Ha, o herhalde orta sehpanın şeyi. Şunun değil mi? He. Karıştırma Yan sehpa da. mı değiller, ne diyorlar ya. Onun şeyi. Onları da bir tarafa koy bari. He? O ayakları da bir tarafa koy. Dur bakayım ben bu işi yapacağım. Hiç kimseye gerek yok. Kendi işinizi kendiniz yapın her zaman. Vallahi. Ağzınlarda çektiğim herhalde. He. Dur yapacağım.
kolyeyi bir al bakayım He oradan. ben öyle Nerede? yapacağım. Bak ışıklı olmasın. Ha, Şöyle. onu git o tarafa doğru. Çekilin yoldan. Önce şunu bir alayım elime. Dur bakayım. Aha. Bundan bir iki tane aldı. Böyle değil. Hı. Dur. Yapacağım. Dur. Kafana gözüne de vurma. Kafamı gözüme vurma. Yavaş. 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 Bir dakika. Bunun arkasına şey lazım. Demek ki şöyle. Ben de çevirip duruyorum. Şunun içinde vardır herhalde ha? Peki öbür tarafı nereye şey yapacak, Merve tutacak? Orada bir demir daha var. Öbür yanında. Aha Dur o. bakayım. Kafana gözüne de dikkat et ha. Dur bakayım. Merve bu işi yapacak. İnşallah. Niye yamuk oldu? Şöyle oldu. Ama o iyice sıkışmadı herhalde. Ha, Bence iyice sıkıştı. ha, tamam. Dur. Güzel oldu mu? Oldu. Gel bakayım. Sen. Dur bakayım. Oradaki vida yerlerine o şeyler ama niye Merve? Dur. Şurada niye vida şeyi yok? Bak oralarda var. Ters mi taktın? Bence ters taktın. Neyi tersten? Aha şu ayağı. Nasıl ters taktın? Ortayı çıkart bakayım. Ama onun altında vida yok ki. Bunun altında vida yok. Sen bunu bir yere sabitle. Aha bunu ben sana göstereceğim. O olmadı. Bu bunun üzerine büyük geliyor hem bak. O işte olmadı. Aha bu yanki ayağı takamadın sen. Nasıl daha? Ha, evet. Sen dur şurada. Aha o ayağı oradan çıkaracaksın sen. Dikkat et de kafana gözüne şey yapmasın. Ha, Ha çıkar. çıkart onu. Aha ikisi de çıktı zaten. Tamam. Çek onu da. Onun o ayağında niye o zaman vida yok? O oraya girecekse. Ha hadi. Orada niye vida gibi ayak şeyi yok? Bilmiyorum. Evet. Merve'nin yapamadığı hiçbir şey yok. Burayı da yaptım. Şunu çıkaralım da. Burayı da. Daha. Şöyle Dur, bir tane az vida dur. alayım. Nerede? Aha. Dolmuş vidalama var ya niye eliyle çıkarıyorum da. Şimdi dur. Bir dakika önce burayı bir yapayım da. Gel. Şunu da 40 saat aradık
evin içinde. Denk gelmedi mi? Tamam. İyice sağlam yapak da sonra şey Şapkadan olmaz. alışmasın. Sağlam oldu mu? Evet, iskeletörümüzü hazırladık. Şimdi gel bakalım. Ana, Yavaş. dur. Yavaş. İyi. Ne? Bunu ters çevirmek lazım o zaman. Ters çevireceğim. Zaten de bir şeyini oturtturak da. Nasıl çevirecek? Ne demek nasıl çevireceğim? Şöyle yapacağım. Çevireceğim. Şu başını da çıkartak mı? Yo, niye çıkarıyorsun? Çıkart, çıkart. Kız niye çıkarayım? Çıkart. Hah, orayı da çıkart. Ha, burayı da çıkart. Tamam. Merve niye çıkarttın ki? Çıkmıyor. Niye çıkarttın ben anlamadım. Çıkmıyor. Hah. Önce bir dur. Şeyine, tengine uydurak ki Evet. ondan sonra şey olmasın. Şuraya dökeceğim anasını. Şimdi dur. buraya İyice şunlardan şey- mı lazım? Şöyle. Dur bir. Bak şu tarafı da iyice dengele. Bu taraf şeyli kaldı. Ne kaldı? Hemen hetül yapma. Öbür işlerin gibi. Bir güzel bir dengele ondan sonra. Tamam böyle değil mi? Yamuk yumuk olmasın. Tamam. Senin önünde bayağı şey var mı? Pek tamam değil. Birazcık bu tarafa lazım. Ha, ucuna olmayacak Merve. O zaman da burada açıklık kaldı. Ihbala hesabı yapıyor. Boş Bana ver. hesabı olmuyor işte. Tamam. Vidalıyorum. Vidala. Birinci var mı? Şuradan vidalayayım. Bak önümde yine var. Vidalama yeri. Biliyorum. Karşı taraflı vidalayayım ki Ha. kaymasın. Şuradan da vidalayayım. Şöyle. Hah. Şimdi şuradan da vidalayayım. Şuradan. Ha, şimdi yanlarını vidalayabiliriz. Şu tarafa da bak. Ne tarafa? Şurada. Ha, oraya takmamışım ya. Kız çocuğu niye böyle ya? Güzel yaptı. Bak şimdi. Her işi yapacağım. Arkadaş. Her işi yapacaksın. Aha bir tane bu. Lan ne güzel yaptım valla. Kaldı. Babasının kızı. Herhalde. Hı. Hah. Bir tane de şuraya. Bunlar çırpın verirdi. Aha kızlar. Şimdi Orta sehpamızın ortası hazır. Anam dur. Dur. Kıpkırmızı oldum ben. Aha kız.
He, desen de bir tuhaf. Bunu kenara al şimdi. Şöyle dur. Şöyle şuraya alayım. Aha buraya alayım. Şimdilik biraz tengi terazide olmadı mı? Olmuştur, niye olmasın? Şimdi şunları yapalım. Şunu yapalım. Şunu. Gıcık. Ha. Yan sehpa. Bir an dedim acaba yanlış mı şey yaptı? Bir tarafı kısa bir tarafı uzun gelince arkadaşlar. Ondan bir tane. Bundan bir tane çıktı. Hani iki tane yok. Bir hediye gönderdiler, onu da eksik gönderdiler. Görüyorsunuz mu kız? Bunu şimdi nasıl kullanacağım? Aha. Seni koruyorum, bahar koruyorum. Gerçekten çok üzülmüştüm. Bir tane gönderdiler dedim. Bir hediye gönderdiler dedim. Bu ne tarafı düzü ne tarafı şey kız? Tombiş. Aa bu tarafını yapalım. Şöyle. Şöyle. İç tarafa bakacak. Şöyle işte. Hayır, şu şekilde. Öbürünü de çevir. Ha. Ama işte şeyli yapman lazım. Onu ölçeri öyle yapalım o zaman. He. Bu birazcık sıkıntılı. Devam. Bunlar çirkin duruyor. Aslında güzel dururdu. Merve niye çıkarıyorsun ki? Evet, şimdilik ne tarafı düz, ne tarafı arkası belli değil. Önce şunları yapalım değil mi? Nasıl yapacağız? Bilmiyor. Şöyle. Kapatayım mı biraz? Kapat. Tamamlayak da ilaç çaktı. He. Yaptım ama gelin siz daha sonra. Yemin ederim o kadar kötüyüm, o kadar kötüyüm ki. Güzel oldu. Vida Eline yerleri sağlık. biraz saçma saladı. Yani 3000 liralık sehpa şeyinden de bu kadar olur. Yeter. He. Hiç yoktan iyi yine. Aynen öyle. İhtiyacımız vardı arkadaşlar. Hiç halim kalmadı yemin ederim. Vida yerleri çok kötüydü. Ha. Çok uğraştım. Böyle 4 tane küçük şey var. Hem tam ittirebiliyorsun hem yarım ittirebiliyorsun. Ben ama bunu orta sehpa diye geçiyor ya bu. Ben ortada sevmiyorum. Bunu şimdi koyacak bir yer bulacağım. Ben ortada böyle şöyle ortada dursun istemiyorum. Neyse kaldırmayayım şimdi. Çok kalabalık gözükür benim gözüme. Şu koltuğu biraz şu tarafa iterim. Şöyle Öyle değil de bunu buradan almak He, lazım. ya onu oradan alırım oraya vuramıyorum. Bir şeyler ederim de bunu ortada bırakmam yani. Ha. Orta sehpa ama ben ortada sevmiyorum arkadaşlar. Köşeye bir yere vurup hani bir kahve mavi içmeye falan oldum mu hiç değil. Önüne şöyle koyuverdik. Sonunda aldık. Biraz şeylere uydurayım dedim. Hani Halıya, koltuklara. konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Halıya koltuklara uydurayım dedim. Ama bilmiyorum ya ilk şeyime mi Ya güzel oldu. bir gözüme çirkin Allah seni çirkin iyi mi? gözüktü. Aynen öyle fotoğraftaki gibi değil gibi gözüktü. Bilemiyorum. Neyse ya. Almış bulunduk işte. Şimdi oturup dinleneceğim. Artık ne kadar dinlenebilirsin. He. Çok şey söylemek isterim de işte.
susuyorum. Çok konuşmak isterim de. Anlayışsız insanlara karşı da ne kadar konuşursan konuş, boş kafa almayayım. Yapacak bir şey yok. O yüzden de şu an kendimi hiç yoramayacağım. O yüzden de bana iyi dinlemeler diyelim. Artık bu videoyu da ne zaman tamamlarız bilemiyorum arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bileklerim ağrıyor. Nasıl yapacağım? Çarşıya gittim geldim. İnternetimizin bitmişti arkadaşlar. Sözleşmesi. Ondan sonra onu uzattıracaktım. Bir korkuyla gittim. 620 TL'ydi benim ödediğim fatura. 1000 liraya geçer diye düşünüyordum. Sonra değişmiş, her sene 12 ay şey oluyordu. Hem 18 aylık sözleşme imzaladım hem de 725 TL fatura çıkacak arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten. Şimdi, Her şey o kadar ateş pahası evet, ki. her şey o kadar ateş Yani pahası şok olduk ki, biz. şok 725 oldum. deyince. Ana iyiymiş kız. Valla şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bugün kendime biraz ödüllendireceğim. Öncelikle öksürüğe birebir gelecek bir tarifim var sizler için. Siyah turpla yapılan. Anacığım için yapacağım bunu. Sonra demiştim kremalı makarna istiyor tavuklu canım. O yüzden kendime göre yapacağım kremalı. Ondan sonra bir de bunu yapacağım. Ama değişik usul. Bilirsiniz benim şu kaseleri. Bilenler, eski Deniz takipçiler. yıldızı. Evet. Deniz yıldızı yapacağım. Benim o kadar çok çikolata sos stoğum var ki. Açılmamışlara baktım. Ta 2026-2027 tarihli. Yani daha birkaç ay var bitmesine. Dolaptakilerin de tadına bakacağım. Ona göre onları da harcayacağım. Niye çöpe gitsin kız? Aa, bir tane sütü açık unutmuşum. Ağzıma bir aldıydım. Dedim bunu hemen harcayayım ben. Yani yazık, günah. Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Siyah turpu buluyoruz. Ben şeyden buldum. Ne onun adı? Bizim sebze aldığımız bir yer var. Çok şükür orada var. Şimdi şöyle Çok şey yapma. tötünden birazcık kesiyoruz, tamam mı? Bak. Hah, bardağın üstüne oturacak kadar. He, bak. Evet. Bu kadar. Sonra başından da birazcık kesiyoruz. Ama önce şurayı bir kopart da Merve, kes de. Aha. Kapak. Tombiş. Aha. Kapak. Kapağa gerek yok. Aha. Alıyoruz oyucuyu. Uğraşa oyuyoruz. Ama tam dibine Dibine yanaştırmayın. indirmeden. Ha. Şimdi şöyle alıyorum. Şöyle. Uç yok ya lan bacım. Bak yeter bu kadar. Oraya ne bal sığacak ki Merve? Tombiş, sen dibine yerleştiriyorsun. Olmuyor o zaman da. Bu zaten affedersin ama küçücük Kenarlarından al bari. küçücük bir şey. Oraya bir kaşık bal bile sığmaz. Tombiş, tekrar koyacağım. Sen herhalde ötekileri bir şey yaptın, şey Evet. yapmadan attın. Öyle olmuyor. Zaten ne onun adı? Affedersiniz ama yani anladınız siz beni. Küçücük bir şey. Ne yapak, büyüğünü bulamadık. Bulamadım. Büyüğü olsaydı daha güzel olurdu. Tabii. Şimdi bu benim yaptığım nasıl olacak? Tamam. İyice Yeter. düzleştir. Bak. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Çünkü bunun suyu da geçmesi lazım. Tamam mı? Bir tane bardak alayım. Altına delik açmayacağım. He, ama az. He, 3 Bak. delik aç. Tamam. Tamam. Çok delmeye gerek yok. Bir de şuradan açıyorum. Heh. Yeter. 3 tane delik açtık. Bir tane alıyorum. Şuradan
O büyük geliyor. Çay bardağı. Şu mu? Evet. Emin misin? Eminim. Turpumuzu da yıkadık arkadaşlar. Tabii. Yıkanmadan yapılmaz herhalde. He. Ne bileyim Söylemene ne bakarsın. gerek var? He, Yorumlara yazarlar da turpu niye yıkamadınız diye yıkadık diye bildireyim dedim. Şimdi içerisine bal koyuyorum. Arkadaşlar bakın. Balı yerleştiriyoruz. Azalmış balımız da. Ha. Şöyle dolduruyorum ağzına kadar. Yeter. Şimdik içerisine şöyle birkaç damla Limon. limonu koydum mu? Koydum. Şimdi içine Orada plastik kaşık var ya. hiç sevmiyorum. Ne yapayım Merve, mecbur içmek Plastik zorunda. kaşık. He. Az koy, çok koyma. Şöyle. Ha. Onu sapıyla karıştır. Zencefil de koydum. Evet. Şimdi bir güzel karıştıracağım. Dökmeden. Macun gibi oluyor. Gördünüz Evet. mü O da arkadaşlar? süzülüyor altına. Bu gece sabaha kadar bekleyecek bu. Hı hı. Eğer geceye kadar şey derse gece içerim. Merve. Karıştır güzelce ne? Ha. Macun gibi oluyor. Turpun suyuyla beraber arkadaşlar tabağa bir güzel. Bardağı akıyor. He. Heh, kenarına sürttür. Heh. Bu ne be? Şimdi ağzını da kapat. Evet. Onunla. Kapağını da kapattık. Masamızın köşesi. Aha yavaştan bak damlıyor alttan. Görüyor musunuz? Alttan görüyorsunuz değil mi? Aha. Süzüle, Gördüm. süzüle, süzüle arkadaşlar. Bu duracak. Tamamen süzüldükten sonra bir güzel içeceksiniz. Böyle böyle tabii bir yapmaya tabii ki de öksürüğünüzü kesmiyor. Birkaç kere yaptığınız zaman elinden tokma sakın. Yok. Şey yapıyor. Ne onun adı? Biraz şey yapmanız lazım. Yemeniz, içmeniz lazım. Ya bu da çok faydalı. Ama tadı çok kötü ya. Faydalı olan şeylerin tadı niye kötü oluyor? O yüzden He. sevmiyorum ben. Aynen öyle. Gerçekten çok zencefil, zerdeçal bunlar faydalı baharatlar. Hele hele o taze zencefil var ya o daha iyi aslında da o daha keskin tadı var. Şimdi şunu mu yapayım? Bir tane tencere bulayım. 3,5 bardak süt suyu. Bir sürü var. Ne diyordun bu kadar? Bu bozulmuş mu yoksa? Kız toz şey bozulur mu? Bunun içinden bir şey çıktı. Ney? Gel bak. Paketli ürün. Hoş son kullanma tarihi de geçik değil ama bu ne kı? At o zaman. Dök. Ne bileyim ben ne? Dök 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 dök. Başka Var mı başka? Bu dolu. Dök. Temiz. İkinci paketi açtım. Hep sakız oluyor. Damla sakızı. Kör olasıca. Sütümün tadına baktım. Öyle yapıyorum. Bir sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş ya. Benim hesapta o hesap. 1 2 3 3,5. Bunu da koyak da içerik bir şey ederik. Çikolatanın tadına bakarım. İçine çikolata koy. Karıştırır içerim. Daha öyle lokal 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 içermiyorum. Töbeler olsun içme. Ne oluyor? Şimdi güzelce bunu yapalım.
şu kaselerime koyacağım. Yine bakayım tadına. Yok bir şey. Allah'tan. Çok tırstım yani. Ay. Kendime göre şey çıkarttım. Ne onun adı? Tavuk. Tabık. Babık. Şimdi bunu bir güzel pişirelim. Şunu da acaba kaynatmaya başlasam mı? Neyi? Makarnayı. Saat kaç Annem ki? yapar, yer. Sen bilirsin. Onu bir yap da. Şimdi yemin ederim bu tombiş beni kahrediyor ki. Diyorum ki 1 litrelik kola aldığınızda çöpe atmayın hemencik. Bak devir hesap devri. Böyle kaseleri nereden bulacaksınız? Yok. Çizgi yerinden keseceğiz arkadaşlar. Böyle biriktirip poşetlere koyun, yıkayın. Ha bir de şöyle bir şey. Merve o kaseleri nereden aldınız derseniz cevabını da bulamazsınız. Ya baştan sona izleyeceksiniz. Değil mi Merve? Evet. Ondan sonra arkadaşlar yıkayın, bir poşete koyun. Lazım oldu mu çıkartın. Şey yaptıktan sonra tutamıyorum da. 1 litrelik kola Evet. şişelerinden. Meyve suyu Islatın, şişeleri. ıslatın. Onlardan oluyor çünkü. Muhallebinizi koyun, bir gece dolapta bekletin. Ertesi gün tabağa ters çevirin. Üstüne de bir çikolata sos dökün. Mükemmel deniz yıldızı oluyor. Evet. Pratik deniz yıldızı. İki malzemeli. Süt ve sakızlı muhallebi. Bir de üstüne çikolata sosu. He. La havle ve la kuvvete ya Rabbi. Bakın. Gülme krizine girdim. Sinirim bozuldu. Bunun olur mu? He he. İstersen oradan kağıt havlu al. Ve Dur yere damlatma. korulasıca. Bileklerim tutmuyor ki. Çekiyor mu kız? Ondan Çekiyorum sonra ya. yok çekmedim yok bilmem. Çekiyorum sen merak etme. Yavaş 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 yavaş. Bir bardak sütü döktü. Ne ya? Tezgahın o tarafından ağır. Bak o şeylerin üstünden şey yapma. Elini koy altına. Ha. Kör olasıca. En nefret ettiğim şey. En nefret ettiğim şey bu şey. Nasıl becerdin Merve ya? Of ya. He? Sinirlerim bozuldu. Nasıl becerdin ki? Bak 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 bak. bak. Bir de nasıl becerdin ki? Şuralara doğru. He. Tut elin altına. Ay Allah'ım yarabbim. Bir poşet kağıt aldı gitti. Şuna bakar mısın ya? Gerçekten. Bir poşet kağıt havlu gitti. Tam şunları yıkamıştım. Bir de ıslak havluyla sil. Şeker koymamıştık ama olsun. Yok şeker. Nerede? Bir bardak süt. Kötü olmasın dedim. Şeye. He. Gerçekten şaka gibiyim. Sen mundar ettin. He. Gerçekten şaka gibiyim ya. Bardak kırıldı mı? Yok. Keşke Maşallah. kırılsaydı. Hiçbir şey olmuyor onlara. Bardak kırılması iyidir. Ha, nazar çıkardı. He. Şey mi Ama yaptı? neyse bizim evde nazar çok orada bir türlü çıkmıyor. Suya tut bir daha. Ha. Islattıydım kaselerimi. Şu dolduydu. Şöyle. Şimdi dolduracağım bunları. Çok Islatmak doldurma. önemli. Evet. Islatırsanız kolay çıkar. Evet.
Kenarından böyle bir hafif şey yaptım mı? Hı hı. Onu da gösteririz gerçi. Tabii. Çok Tamam. eskiden kaç sene evvel yapmıştım. Çekmiştim. Muhallebisini kendim yapmıştım o zaman. İyi kız tam da şeylerime eş geldi, gördünüz mü? Şuna da koy biraz. Şimdi hepsini yiyormuşum. He, senin işin belli olmuyor. He, Yeter. yalan bunda. Şöyle vuruyorum. El alışkanlığı. Bir gece dolapta bekleyecek. Evet. Hah. Tamam. Bundan sonra dert çevirecek. Yarın anca Çünkü yaparız birazcık, bunu. bunlar birazcık şey yapsın. Soğusun, ondan sonra dolaba. Evet. Sıcak sıcak hiçbir şeyi dolaba koymayın. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Bak, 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 bak. Güzel. Makarnamı mı haşlasam acaba? Şunu mu kessem? Onu kes. Aha. Soğuk. İyice çözülmeden nasıl keseceğim orada? Keseriz. Bizim işimiz bu. Kesmek, biçmek. Kaç kere kestin biçtin acaba? Bizim işimiz diyor. Tombiş deney yapıyor ya. Şeyi bir Az bir yumuşasa Merve. oyundana kalbini aldım. O zaman stajdaydık. Şey yaptım, çocuklar şok geçirdi. Paşam He. elinizde. Bir de Kalbini- mumbar falan şey He, yaptıydınız. mumbarla falan deney yapmış. He. Diyorum ya, bizim işimiz. Hemen başka türlü ne anlıyorsunuz? Bu insanların kafası demek ki böyle aynı. Ben anlamıyorum. Anlayanlar olur diye. Onları ciddiye almıyorum, biliyorsun. Yine de söyleyek de yanlış anlaşılmasın. Aa, Uf. zaten İstersen bileğim tutmuyor. biraz ben şey diyeceğim de ben de yapamam. Şöyle yapayım ya. Julien mi keseceksin? Yok, aha işte şöyle. He. Çok büyük de değil, He. çok küçük de değil. Orta halli. Ben sana şey vereyim o Ne zaman. vereyim? Kase. Kase vermeye hiç hacet yok Tombiş. Yıkamayacak mıyız? Yok. Ne yok? Buzlu şey. İşte. Yıkamadan olmaz. Yalan. Yalan. Anam. Başkası yalan. Biraz da yağ damlat. Dünyada Az bir şey. ölümden Önce şey al eline. başkası yalan. Peçete parçası. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Az koy, çok koymayı mı? Bir avuç toprak için birbirini öldüren insanlar var. Aynen öyle. Yeter mi? 2 daha. Tamam. Bir avuç toprak için yar kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Şimdi bunu kendime göre yaptığım için kendime göre yapacağım şimdi. O nasıl konuşaydı Merve? Kendime göre yaptığım için kendime göre yapacağım. Ha? Yani kendim istediğim gibi yapacağım demek istiyorum. Ya Buğra yemez. Ben de kremalı şey yiyemem. Hem hamur şey makarna. Ha uzun uzun. Aa. Yalan, başkası yalan. Hepsini yapmayacaksın herhalde. Yok, bu kadar yeter. Geri döndüren neydi bu?
Neyle karıştırayım? Bir avuç Şuradan toprak şöyle şey edip de üstüne içine doğru ittirsene. dünyada. Tavuğumu yıkamamışsın Tombi. Yıkarım. Ana. Şimdi bunu Kapağını isteğime kapat. göre yapıvereyim. He. Bakalım. Sen al dente mi diyorlar, ne diyorlar? Öyle seviyorsun ya. Hiç iyi değilim aslında da işte. Kendine sahip çık. Dinler. Titrer kendine. He. İyi değilim deme. Ama gerçekten hiç iyi değilim. Çağırıyorsun sen Merve. İyiyim diyeceksin, iyi olacaksın. Nermin'den abladan yazan. Evet. Selam olsun ona da, öpüyoruz. Evet, öpüyorum. Hepiciğini de öpüyorum. Hiç kullanmadığımız tavayı kullanak dedim. Daha bunun gibi ne çeşit tavalarımız var. Nerede? Tavuk yapmak için, ızgara yapmak için. He. Var. Ama kullanmıyor. Bizdeki de böyle işte. Alıyor, kullanmıyor. Ta yukarılarda Merve. Aşağılarda yer yok. Dolu. Bununla karıştırdım. He. Plastik kaşığımız da vardı. Onunla da karıştırabiliriz. Şöyle güzel, kendime güzel makarna yapıyorum. Yap. Üf. Kız, ne yapayım? İlkinde mi Benim o konuyu? sevdiğim, bilmiyorum ki. He. Benim sevdiğim gibi ne burili yiyin ne anam yiyin. İşte biz yemeyeceğiz. Kendine göre yap sen. He. Ne yapacaksınız kendine? Menemen mi? He. Menemen istiyorlarmış. Dedim ben menemen yemiyorum. Sen de Ben de böyle yap. kendime böyle bir şey yapayım dedim. Yetmişim değil mi kızlar? İyi, sana afiyet olsun. Aa, tavam da güzel ama. Niye kullanmıyor kız bu tavayı? Biz... Kullan. Şuna bak. Anam makineye de sığmıyor Merve bu. Allah Allah. He, koca Ondan bir mı alamet. kullanmıyor? Ama hafif şey değil öyle. Ağır değil. He. Ama öbür şeyi ızgara gibi olan ağır. Hem de adamın parmağını kıstırıyor. Şimdi bunu güzelce bir kavuracağım. Ama tam benim istediğim gibi He, kavuracağım. çıtır çıtır. Evet. Ondan sonra ızıcık krema, ızıcık baharat şeyimiz var mıydı bu? Ne? Bir köri de alacağım. Toz köri var ya. Ondan Köri yok. tavuk da çok güzel Ha. olur biliyor musun? Al. Heh. Oh. Şimdi bunlar bir güzel kaynasın. Şunu da bir bakayım. Kötüymüş yorulmuştuk. Bu makarnayı da sevmiyorlar ayrıca. Ben değil, Buğra sevmiyor. Ben yerim yemeye de ben seviyorum aslında. Hep ortadan ikiye keser de anacığım atar. Ben bütün- böyle yaptığın gibi de yerim de Merve. He. Doktor dedi ya makarna, pilav, pirinç pilavı yeme diye. Hamur işi. Onun için kendimi tutacağım. Sen şeyi severim diyorsun. He, Şöyle bir bakayım. bana. Melemeni seviyorum ben. Yok. Daha bitsin de. Bunu şeye de koyduk ya makarnaya. He, yeter işte. Tavuklarımı yaptım. Şimdi içine kremayı koca edeceğim. Bırak şey. Dökül kız. Yeter yeter. Var kız dibinde. 40 lira. Yeter mi hiç? Biraz.
İçine makarna sürüyor. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Of, hızlı oldu. Biraz şey yaptıktan sonra kaynadıktan sonra. Şunun suyunu süz biraz. He, bunun suyunu biraz süzeyim. Kapattın mı altını? Kapatmadım. Kapatayım. Dökme ama ha. Dur, Valla. dur ben bakayım şimdi. Beş para yok öyle. Azıcık kaynasın. Aç altını. Ha. Ay. Makarnanın suyunu da süzdük biraz. Evet. Hı, kaynamaya, fokurdamaya başladı. Ha. Kız gel buraya. Süzmeden hallettik bu işi. Dur şunun geri kalanını da süzeyim de direkt içine boşaltayım. Ha? Dökmeden süz. İki. Ha. Çok güzel oldu. Ha, yeter. Yeter, kapatıyorum. Evet. Ağzını Şimdi da kapat. hemen yesim vardı ama. Aa çok sıcak. Sıcak sıcak. Evet. Ağzını gözünü yaka yaka. Çok sıcak yemek de çok tehlikeli biliyor musun? Tabağıma koyayım da soğusun. Sen bilirsin. Öyle yapayım. Dur. Biliyorum sıcak sıcak yemek tehlikeli. Evet. Bu yemek borusunu hep yakar. Mideyi yakar. Hıy. Kız gel buraya. Nereye gidiyorsun? Hey! Azıcık da şöyle tavuğundan koyalım. Nasıl? Kızlar, Çok güzel görünüyor. tabağım. Çok canım istedi ama kendimi zor tutacağım. Mamma mia! Ay çok canım istedi. Dur. Sıcak Merve sıcak sıcak. Üflerim. Ya üfleriminle olmuyor. Dur. Şöyle de dolayalım bakalım. Nadıl geldi aklıma. Sıcak. Yanarsın vallahi. Bak kız. Oha. Kız. Bir de etine bakayım. Oha. Çok güzel olmuş. Oha ya. Kız yemek yerken kendinden geçiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Aha. Bak kreması da tam orantılı olmuş. Hepsini yapsaydım He. kreması az gelirdi. Ha. Ama bu var ya. Efsane olmuş ya. Tam istediğim gibi. İyi hadi otur da ye afiyet olsun. Üfleyerek yiyeceksin herhalde sen onu. Evet. Tamam hadi afiyet olsun sana. Her zamanki gibi bu sefer mısırımı tombiş patlattı. Bile hiç şey değil. Böyle tutamıyorum bir şey niyeyse. Bugün ayrı bir. Aldım muzumu. Aldım mısır pıtlağımı. Bir de kolamı. Geçtim televizyonun karşısına. Arkadaşlar azıcık televizyon seyredeceğim. Yok kız tuzsuz olmamış. Ha, iyi He. bari. Ha. Oydu kız. Birazcık biraz kolay içeyim. Biraz duygulandım Merve. İçim yandı. Sizlere de artık burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.